Kɛ nhiam, dee lar malä walɛ, ɛ cäŋ kä 15 kä pay 12 ruɔ̱n 2024. Kan wä rɛy kä mi naan dee lat, min thi̱n ti kɔn kɛ T-shirt mi ca rialikä. T-shirt ɛmɔ cɛ gɔ̱r ɣöö to the 6th anniversary in memory of Nuer civilians killed in Juba 2013. We will never forget you. Aywa. So nɛmɛ jɛn T-shirt dan ɛn mɛn ci nɛ kam raar. So T-shirt ɛmɔ, jɛn lɛ dee lo ɛ mi nyuth kɔn ɣöö to cɛ tuɔɔk kɛ that day dee ɣöö ca Nuɛri, ca yiëëkiɛn ca kɛ bath. Duŋni ɣöö ci something mi dɔ̱ŋ ku kɔn lat ɣöö to ku kɔn go̱r ɣöö to banɛ revenge banɛ jɛ lat ci jɛn. But there's something mi nyuth kɔn ɣöö to kɔn ca yiëë kɔn ca kɛ bath kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. So kɛ bath ɛ ca bath kä mɔ, ɛ something mi mɔ ca di let go. Ɛ kɛl mi dɔ̱ŋ mi go̱r ɣöö to ba remember rɛy runi diaal. Ci ɣöö to bi kɔn revenge banɛ jɛ lat, duŋni ɣöö to bi kɔn ŋa̱c ɣöö to ci mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä kɔn. Kɛ jɛn cäŋ walɛ mɔ, cäŋ kä 15 kä pay 12 mɛ, ruɔ̱n 2024. Ala min ci rɔ la̱t ni wal, ku kɔn a tim ni jɛ. Ɛn tiɛm tim kɔn jɛ, ci tiɛm kɛ ɣöö to banɛ revenge, banɛ jɛ la̱t. Ɛ tiɛm kɛ ɣöö to mi tëëkɛ mi guic kɔn dee kɔn la̱t thi̱n kiɛ ɛ benefit mi ni di dee kɔn ɛ ka̱n thi̱n ɛn ɛmɛ. Ɛn December 15, derɛ moc ni kɔn ɣöö bɛ kɔn mat kiɛ derɛ moc ni kɔn ɣöö to bɛ kɔn da̱a̱k. Ca ɣöö to wa ji̱ cieŋ mi ci lia̱a̱ mi cɛ tuɔɔk. Wa jɛn guɔlɛ na mɛt thi̱n. So ɛn matdɛ bi na mat kɛ jɛ. Ɣöö ba kä remember kɛn worst thing tëë ci tuɔɔk kiɛ tëë jiäk tëë ci rut yɛn lat kɛ that time. So mi December 15 kiɛ ɣöö Nuɛri ca kɛ näk kä capital Juba. Mi ɛ something mi dee kɔn mat, ɛ bi kɔn ti kɛ mal, ban ti kɛ unity, kam ni kɔn kɔn Nuɛri, dee kɔn ɛ ka̱n ɛn opportunity nɛmɛ ɛ lam mi gɔaa. Guɛcä jɛ ɛlɔ̱ŋ, of course, ci something good mi ci rot lat. Duŋni ɣöö kɛn yiëë diaal tëë ci bath kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan, cikɛ bath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛc bɛc. Duɔ̱ɔ̱p mi dee raan dee lɔcdɛ dee jiɛɛk kɛ jɛ. Ko jɛn kua kɔn näk kɛ jɛ, mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö to ca Nuɛri ca kɛ näk. Ɛ näk ɛ ca näk Nuɛri mɔ, nɛy tëë lät revenge mɔ. Kɛ ɣöö tëë mi ci tuɔɔk, some event ti ci tuɔɔk kɛ time mi ci wä, ku kɛn lɛ bi col jɛ. Dee kɔn guic jɛ mi jiääk. Dɔ̱ŋ dee raan dee ni car ɣöö to mi cɛ ku tuɔɔk inɔnɔ, kɔn bi nɛy mi ce̱tkɛ nɛ bi nɛy nyɔk ɛ länä. Ɛn länä dan kɛ jɛ, cɛ kɔn jakä ɣöö to kɛ kɔn i̱ ti gɔw jɔ. Ba dee kɔn ka̱n ala mi gɔaa mi bi kɔn naŋ nhiam. Mi bi naath bikɛ mat. Kɛ mi cɛ naath mi cɛ kɛ mat, derɛ ti mi gɔaa mi dee tuɔɔk bä rɛy wec Nuɛri. Mi ruacɛ yɛn tää, ɛ jiɛ luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö tëëkɛ Nuɛri tha̱a̱ŋdiɛn ti mɔ ci lɔcdiɛn cɛ tɛth kɛ ɣöö kua kɛ remember. Ti guic ɣöö thilɛ mi ci tuɔɔk kä kɛ, mi dee kɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee kɛn remember kɛ jɛ. But ca lar ɣöö Nuɛr ɛ cäŋ man kɛnɛ gua̱n cia mar kɛ riɛm. As long as cua lɛ i̱ ɛ Nuɛr kä gat Nuɛri. Ɛ kɛl mi ci kɔn dee par wec kiɛ kɛl mi ci kɔn dee jakä to ba randa. Cɛ dee tuɔɔk. Ɛn guɔm ci wä thi̱n ba ji̱ kɛk ji̱ Nuɛr ci ri mi la dor kɔkiɛn la ka kɛk mɔ. Ci wä Nuɛr kä la kɔn a lar i̱ yɛ si ɛ Nuɛr. In another way, Ba lar ɣöö to Nuɛr lot ni ram mi gɔaa, ram mi muc. Duŋni ɣöö cä ruac kɛ ɣöö to i̱ Nuɛr i̱ ɛŋu lot ɛmɔ. Ruacɛ kɛ ɣöö to mi kɛ kɔn family. Mëë ci tuɔɔk kɛ jɛn gua̱th idan derɛ kɔn naŋ nhiam i̱di rɛy tëkä kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ ɛn tämɛ. Ko nɛmɛ cir mi ɛ jɛn ruɔ̱n in bäkɛliɛn ku kɔn ɛ remember. Ɛn ɣöö ca naath ca kɛ näk. But den ɛ kulɛ wä nhiam mi di rɛydɛ mi thilɛ kɔn mat kam ni kɔn kɔn wɛrɛ. Ɛ matdan ɛ jɛn bi kɔn kulɛ jakä wä tuɔ banɛ tëë bi kɔn kɛ la̱t kɛ kui̱ Nuɛri kɛ ɣöö ca Nuɛr ca riɛm ni ca bi nyɔk wi̱c nyɔk gɛn. Kɛ jɛn cäŋ ɛ wal nɛmɛ mi cäŋ kä 15. Ŋa̱thɛ jɛ lo̱ŋ ɣöö to tëëkɛ Nuɛri ti ci tëkdiɛn ci la̱th thi̱n ɣöö to bi kɛn mi cikɛ nɛmɛ bi kɛn ɛ la̱th lät kä ɣöö to ba naath jakä ɣöö to ba remember kiɛ ba tim ɛ mëëdan in ci tuɔɔk. Gua̱th ëëdan ci raan tok dee dɔl ba rɔ tɛmɛ dɔl kɛ tok. Ɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ bɛcɛ. Ɛŋu mi bi kɔn kulɛ jek thi̱n jɛ riɛtdan ben nyɔk a nyɔk luɔc yɛ nyɔk. Ɛn December 15, 2019 kiɛ mëë ci tuɔɔk kɛ 2013, 6 years ago. Ɛŋu mi banɛ jek thi̱n? Ɛn raan derɛ duundɛ dee a gɔ̱a̱r piny. Ɛŋu mi dee kɔn a jek thi̱n? Bi rɔɔdɛ moc kɛ paper kɛ di̱n mi gɔaa bi gɔ̱a̱r piny. Ɛ walɛ ɛ cäŋ 15 kä pay 12 ruɔ̱n 2019. Mi cɛ kɔ ŋa̱c inɔn tämɛ ɣöö nɛmɛ ba tuɔɔk ni run ni run. Ɛŋu kiɛ benefit mi ni̱n di bä jek thi̱n ɔ kɔn ciɛ ma̱a̱ri ni Nuɛri? Benefit in nhiam bi yi̱ ŋa̱c ɣöö to bɛ kɔn nööŋ gua̱a̱th kɛl. Ɛn ru cäŋ ɛmɔnɔ mi bɛ kɔn nööŋ gua̱a̱th kɛl. Derɛ kɔn jakä ɣöö to derɛ problem ni tin tuɔɔk rɛy Nuɛri kam ni Nuɛri derɛ ka address thi̱n. Mi ci kɔn kɛ lat derɛ wä nhiam mi di kɛ ɣöö ci nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk again. You cannot support mi bi nɛ kɔn bikɛ daak mi kiɛ mi bi Nuɛri daak. 'Cause still up to today tëë kɛn iti mɔ, they are making the same mistake every day and then. So dee kɔn kulɛ go̱r di ɣöö to bi mi ce̱tkɛ nɛmɛ bɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi na wä nhiam kiɛ bɛ Nuɛri bɛ kɛ mat. Dee gɔaa dee kɔn mi dee kɔn naŋ nhiam ɔ, dee kɔn guic kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn guic kɛ jɛ. 'Cause gɔaa ɣöö to banɛ ŋa̱c ɣöö to wä kɔn nhiam di. Nhiam ɔ banɛ wä nhiam di. Ɛn bä wä nhiam di kɛ Nuɛri kä kiɛ bä Nuɛri bä kɛ support di kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ support kɛ jɛ. Well, thilɛ luaŋ duŋni ɣöö luaŋ di̱i̱t ɛ ɣöö kɔn mi ti kɔn kɛ mat kam ni kɔn, derɛ kɔn jakä ɣöö to bi kɔn wä nhiam kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn wä nhiam kɛ jɛ. Duŋni ɣöö mi thilɛ kɔn mat dee kɔn wä nhiam di. Ci kɔn dee wä nhiam thilɛ wec mi dee kɔn nhiam kɛ jɛ. Dee gɔaa lo̱ŋ ɣöö to dee kɔn mɛn dee kɔn naŋ nhiam dee kɔn naŋ ŋa̱c. Kɛ wec dan dee kɔn lat kɛ wec dee kɔn guic kɛ jɛ. Dee kɔn jiök ɣöö to kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bä go̱r ɣöö to bä kɔn play dit mi cɔal December 15, mi ci nɛ ka̱m raar kɛ gua̱a̱th idan kɛ kɔr kɛ ruɔ̱n idan. Mi nyuɔth ɣöö to kɔn ca yiëë kɔn ca kɛ bath baŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ca guiny jɛ ɣöö to ɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee yiëë ran dee kɛ bath kɛ jɛ. Ca kɔn mi̱eth kɛ ri̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ram mi raan ca jɛ dee mi̱eth kɛ jɛ. Kä mi ca kɔn ku mi̱eth ɛ naath. Dee nɛ wee wä nhiam mi di rɛy kä mi ce̱tkɛ nɛmɛ dee kɔn ti ce̱tkɛ ti dee kɔn kɛ lɛl dee. Cikɛ mi naan ci kɔn lar. Thank you ni ri kɔn share join on live. Ɛn tɛmɛ banɛ diɛ banɛ link together 'cause there's something good mi dee kɔn bi kɔn remember kɛ jɛ. Mi ti kä YouTube right now. Jɛn ca gɔr to Nuer December 15. Di yɛ goro to bi ŋa̱c. Bä ruac kɛ yɛ kɛ message, ɛn mi tëë ram mi ci ben online, I will make sure that I reply to your message again. 'Cause kɔn go̱r kɔn banɛ remember cäŋ ma. Kɛ jɛn gua̱th mɛn tɛ canɛ di̱i̱t mɛ canɛ mɔk mi liŋ kɔn wal bä message ni kun bä kɛ loc mi tëë ram mi ci message mi ci jam. Yɛn nɔnɔ. diaal ci tuɔn kɛnɛ. Wuɔth kɛ riɛm luɔt piny baŋ. Cuath kɛ kɔn dueli, kam kɛ kɔn racini. Na kɛ nuɔr ni lɔrä baŋ. Tiɛmɛ kɛ kam ni kɛ luth. Lia̱a̱diɛn rɛl la rɔ. Kuɛni Kuoth moc kɛ mal. Lɛn yiëëdiɛn ti cuëëdu. Cäŋ kɛ wäl kɛ pay wä rɛw. Ruɔ̱n kiɛn rɛw wi̱diɛn wäl diɔ̱k. Ɛ cäŋ ɛ na kɛ kɔ. Ɛ cäŋ ti ma. Nuäärɛ diaal tin ci li̱w lɔrä. Cuanɛ jɛ bɛ ri kɔn nuääri diaal. Cäŋ kɛ wäl jɛ, cäŋ kɛ wäl jɛ, kɛ pay wä rɛw, ca kɔn ɛ ba, kɛ cuŋädan, wuɔth kɛ riɛmdan piny. Ŋi̱eec kɛ kɔn kɛ raan, wuɔth kɛ riɛmdan piny. Ŋi̱eec kɛ kɔn kɛ raan, baŋ, baŋ. Tiɛmɛ jɛ kɔn diaal, tiɛmɛ jɛ kɔn diaal, tiɛmɛ jɛ kɔn diaal. Tiɛmɛ jɛ kɔn diaal, tiɛmɛ jɛ kɔn diaal, tiɛmɛ jɛ kɔn diaal. Cäŋ wäl jɛ, cäŋ mi jɛ alɔŋ. 15 December, yɛn a cäŋ mi jɛ alɔŋ, yɛn a cäŋ mi jɛ alɔŋ, in a cukɛ jɛ alɔŋ. Alɔŋ, cukɛ jɛ alɔŋ, wä kɛ na tɛt kɛ tɛt, money, money, people, money, money, people, na kɛ cukɛ mɔ kɛ dɔŋ, kɛ rɔŋ, bä rɔŋ, dɔŋ, rɔŋ, bi mɔn rar. Yɛ duɔrɔ mi bɛ nɛy ni kɛ naath kɛ ti nɛy mi kɛ naath. Kumɔ mi kɛ mɔ ni kɛ yumɔ rac a cɛ kɛ piny. Kuɛ liam mi cum ni gat mɛ yɛ car in ti ka. Yɛ liam mi diɛ mɔ gak mani kuɔn ni kuth cɛ ka. Cɛ ka mani kuɔn ni kuth cɛ ka. Yɛ mi rɛm da. Ni cɛ rɛm da kuɔn ni kuth cɛ ka. Today is South Sudan. Next is the president Barres. Baka jɔŋ ka kut cak da, yɛn ni riɛm ti cak riɛm da, a kuɔn ni kut tin bi yɛ bi, yɛn bi yɛ bi, kuɔn ni kut tin bi yɛ bi, yɛn bi yɛ bi, yɛn bi yɛ bi, yɛn bi yɛ bi. Cäŋ kɛ wäl jɛ, cäŋ kɛ wäl jɛ, kɛ pay wä rɛw, ca kɔn ɛ ba, kɛ kui̱ cuŋädan, wuɔth kɛ riɛmdan piny. Ŋi̱eec kɛ kɔn kɛ raan, wuɔth kɛ riɛmdan piny. Ŋi̱eec kɛ kɔn kɛ raan, baŋ, baŋ. Tiɛmɛ jɛ kɔn diaal, tiɛmɛ jɛ kɔn diaal, tiɛmɛ jɛ kɔn diaal. Tiɛmɛ jɛ kɔn diaal, tiɛmɛ jɛ kɔn diaal, tiɛmɛ jɛ kɔn diaal. Ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔnɛ, ci kɔn ŋa̱c ɣöö tɔ, mi cɛ ku tuɔɔk inɔ, ci kɔn ŋa̱c ɣöö December 15. Ci mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk, ca kɔn näk. Ca riɛm na ca jɛ wäth piny. Ca ram raan ca jɛ bul. Ca ram raan ca jɛ miɛth kɛ ri̱ŋ. Ɛ ri̱ŋ cam ram raan cam ni däman. Ci kɔn ŋa̱c bä to ci ram raan cɛ ni tɔɔc ni kɛ man. Cɛ tɔɔc kɛ nyiman. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ci human being cɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ jɛ dee lat. Mi ci kɔn guic kɔn bec alɔŋ mi ci guic kɔn ɛ mi bec bec. Diɛw jɛ o mi Kuoth mi Kuoth ɛ duenyni kɔn kɛ thil mat ɛ kä dan kiɛ ɛ ŋu tuɔɔkɔ. Denɛ jɛ guic ɛ gɔaa bä rɛy tin kɔn lät kɔn kɛ. Ala ŋuani ci kɔn kɛ bi naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi guic kɔn ɛ tuɔɔk dhɔl kɔn kɛ no. Ɛ wa Kuoth tëëkɛ message ni kɛ ti gööl. Message ti kɛmɛ kɔn kɛmɛ kɔn kɛ dup ti gööl. Sometime la jɛn a warning, sometime la jɛn a action mi bɛ lät kä kɔn bi kɔn ŋa̱c wä nɛmɛ cɛ wee jiɛk. Dee kɔrɛ dan a kulɛ woc thi̱n di kiɛ dee na wä nhiam di. Guiɛ jɛ loŋ wä to ti ce̱tkɛ ti ti bɛckɛ. Ce̱tkɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn te min go̱o̱l ŋo̱o̱t to dee kɔn ŋa̱c ɣöö to ca kɔn näk kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. But ca kɔn näk ɛŋu mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ jek thi̱n ɛnɔmɔ? Ɛ message mi tëëdi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn kɛ message mi tëëdi kɔn ɛ guic. Ko ci kɔn bi kɛn ɛ baŋ ca kɔn näk, ca kɔn näk, we know ca kɔn näk. But ɛ message mi tëëdi jakä kɔn ɔ ɛn ɛ di ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. A wa Kuoth la ruacɛ kɛ dup ti gööl. So dup ti gööl tɔ̱ ti guic Kuoth ɛmɔni ɣöö to bɛ message bɛ jakä jɛ la jɛ kɛ jɛ. Special mi ci kɔn ŋa̱c ɣöö to riɛk ɛmɛ wee nɛ ci mi ci kɔn riɛk di ci kɔn ŋa̱c ɛnɛ. Ŋäc kɔn ɣöö dee tuɔɔk any time. Duŋni ɣöö ɛ mi tëëdi dee kɔn kulɛ lat thi̱n ɔ lam mi gɔaa ko ca ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ci ŋa̱c cɛ jiäk dee jɛ kulɛ turn di into something good. Ɛn message ɛmɛ mi thop ɛmɛ ɛ message mi lun ɣöö to dee Nuääri dee kɛ tekɛ amat kam ni kɛ. Ɛ nyɔk bɛ dit bɛ nyɔk play. Then banɛ nyɔk jɛ nyɔk kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔr mi nyɔk again. Go̱r jɛ ɣöö to mɛn go̱r kɔnɛ, mɛn go̱r kɔnɛ amat thil dɔ̱diɛn jɛ ɛn danɛ go̱r kɔnɛ. Mi ti kɛ comment go̱r ɣöö to bi kueŋ guɔmɔ bɛ jɛ loc kɛ jɛn guɔ wä diit wekɛ mi ŋa̱r ɛmɔni. Ɔ di̱i̱n ruac ɣöö to cäŋ kä 15, cäŋ kä 15 ca riɛmdan ca jɛ wuɔth piny. Ti diaal ci kɔn kɛ nɛn, wuɔth kɛ riɛm luɔr piny baŋ. Cuath kɛ kɔn dueli, kam kɛ kɔn ratini. Na kɛ nuɔr ni lɔrä baŋ. Tiɛm nɛ kɛ kam nɛ kɛ luth. Lia̱a̱diɛn rɛl la rɔ kuɛni Kuoth moc kɛ mal. Lɛn yiëëdiɛn ti cueedu. Cäŋ kä wäl kä pay wärä ruɔ̱n kɛn rä wi̱diɛn 13. Ɛ cäŋ ɛ na kä kɔ ɛ cäŋ ti ma Nuäärɛ diaal tin ci li̱w lɔrä. Cuanɛ jɛ bɛ wi̱i̱ kɔn Nuääri diaal. Cäŋ kä wäl jɛ, cäŋ kä wäl jɛ, ɛ pay wärä, ca kɔn ɛ baŋ kɛ kui̱ cuŋädan. Wuɔth kɛ riɛmdan piny, ŋäth kɛ kɔn kɛ ran. Wuɔth kɛ riɛmdan piny, ŋäth kɛ kɔn kɛ ran. Tɛmɛ jɛ kɔn jal, tɛmɛ jɛ kɔn jal, tɛmɛ jɛ kɔn jal. Tɛmɛ jɛ kɔn jal, tɛmɛ jɛ kɔn jal, tɛmɛ jɛ kɔn jal. Cäŋ wäl jɛ, cäŋ jɛ kɛ lɔŋ. 15 December, yɛn a cäŋ jɛ kɛ lɔŋ, cäŋ jɛ kɛ lɔŋ, in a cukɛ jɛ a lɔŋ. A lɔŋ, cukɛ jɛ a lɔŋ, ŋuɔ̱t kɛ naath ce̱tkɛ tetdä money, money people day, money, money people day, näk a jur kɛ ŋuɔ̱t kɛ dɔŋ a go̱r a ŋuɔ̱t bä ruac ma dɔŋ a rɔŋ a dui̱ muɔ̱n a duar, muɔ̱n a jɛ duar a mi bɛ nɛy ni kɛ naath kɛ ci nɛy a mi kɛ naath. Kumä mi kä mɛ ni kɛ yumä ruac a cɛ kä piny. Kuɛ liam mi com ni gaat a mɛ yɛ car in di̱i̱k a. Yɛ liam mi diɛ mɛ gak a mani kuɔn ni kuth cɛ gak. Cɛ gak mani kuɔn ni kuth cɛ gak. Yɛ liɛ riɛmda. Cɛ riɛmda kuɔn ni kuth cɛ gak. Today is South Sudan. Next to the rest, cɛn bɛ rest. Bakɛ jɔŋ kɛ kuth cak da. Yɛn ni riɛm ti cak riɛmda kuɔn ni kuth cɛn bɛ yɛ bee. Cɛn bɛ yɛ bee. Kuɔn ni kuth cɛn bɛ yɛ bee. Cɛn bɛ yɛ bee. Cɛn bɛ yɛ bee. Cäŋ kä wäl jɛ, cäŋ kä wäl jɛ, ɛ pay wärä, ca kɔn ɛ baŋ kɛ kui̱ cuŋädan. Wuɔth kɛ riɛmdan piny, ŋäth kɛ kɔn kɛ ran. Wuɔth kɛ riɛmdan piny, ŋäth kɛ kɔn kɛ ran. Baŋ, baŋ. Tɛmɛ jɛ kɔn jal, tɛmɛ jɛ Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ci kɔn ŋa̱c ɣöö tɔ walɛ cäŋ kä 15, ruɔ̱n 2019. Ku kɔn remember ni mëë ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, kɛ Nuɛr kɔn tëë ca näk. Ci kɔn kɛ leny kɛ ŋu? Thil mi leny kɔn kä. Kɛ ɣöö ti kɔn tëëkä. Ci jɛn ɛn dan. Ci kɔn kɛ leny. In fact, mɛn thi̱n ɣöö mi kɛn cieŋ ni mi kɛn ben. Kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ, ɣöö kɔn dee ni ŋa̱c ɣöö to, dee ni wä nhiam dee. This is the most important thing. Kä especially line. Guɛcɛ ɣöö to ti diaal a tuɔɔk kɛ thil mat kɛ dan. Jɛn dan nuŋ rik ti cɛ ti ti ni. Mi ri kɔn kɛ mat tɛm, I don't think ɣöö to tɛm mi jiɛŋ mi dee tuɔɔk, thil tuɔɔk. Diɛw jɛ ti diaal dee kɛ ɣöö smoothly, but in kɔn wä kɛ jiäk kɛ kui̱ kä ɣöö thil kɔn mat kam ni kɔn. But dee ni kulɛ wä, dee ni kulɛ tekɛ mat dee. Okay. Dee kɔn ni guic ɣöö to duɔ̱ɔ̱p dee ni tekɛ mat kɛ jɛ rɛydan, then dee kɔn guic ɛ gɔaa. A jɛn dan in guic go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ ɣöö to dee kɔn ɛ. Well, kɛ kɔn go̱r kɔn ɣöö to banɛ wä nhiam kɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn. Dee kɔn guic ɣöö to mat ɛ very important. Mat ɛn dee ti kam ni kɔn. Kɛ mat ɛ very important. Dee kɔn guic kɛ duɔ̱ɔ̱p dan, dee kɔn guic kɛ jɛ gɔaa ɣöö dee kɔn wä nhiam ni kɛ duɔ̱ɔ̱p. Ci kɔn bi guic ɛ to, kɛ ɣöö cɛ tuɔɔk kä ram mɛ kiɛ ɣöö cɛ tenɛ kä ram mɛ nɛnɛ, i̱ to ɣöö cɛ thuŋ tuɔɔk, no, ci jɛn. But ɣöö to, dee kɔn rɔ dan guic ɣöö to, dee kɔn wä nhiam di rɛydɛ, ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ, kiɛ man mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Okay. It's very important kä kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, duɔ̱p dee kɔn guic kɛ jɛ la kɔn. Kɛ ɛ cäŋ mi guic kɔn ɣöö to, dee kɔn remember kɛ jɛn. Banɛ yi̱k car bä kɛ ɣöö to dee ni wä nhiam mi dee rɛydɛ. This is the word I've been repeating, like, kuacɛ lɛ lɔŋ, kuɛn a go̱r ɣöö to bɛ repeat, bɛ repeat, kɛ go̱r jɛ ɣöö to bɛ cop lo̱cni kɔn diaal ɣöö to the most important thing at the end of the day, ɛ love that we have, ni kɔn ti kam ni kɔn. Ɛ jɛn dan min di̱ni jɛn ɛlɔŋ, you know. Of course, ci kɔn na, ci kɔn kɛ loss. We lose them. Ci ca tëkdiɛn ca bath. I don't know how. Mi ci tëkdiɛn ca kuɔ. Go̱r kɔn dee rɔɔdɛ nyɔk again. No. Ci kɔn go̱r dee rɔɔdɛ nyɔk again. Ko ci kɔn go̱r dee rɔɔdɛ nyɔk again, then what can we do? Dee kɔn ŋu lɛl, 'cause cɛ rɔɔdɛ bi kulɛ nyɔk again. Ɣöö den tekɛ mat, dee kɔn tekɛ mat, dee kɔn tekɛ nhök kam ni kɔn. 'Cause ɛ jɛn ɛ dan na mɛn go̱rkɛ, ɛ Kuoth bä, mi ci wä guic jɛ, mɛn go̱r Kuoth ɛ, ɣöö dee raan, dee tekɛ kɛ nhök, kɛ däman, kɛ nyiman, you know. Kɛ ca lar to first brother kɔn nhɔk, ci mɛn ci Bible lar, dee rɔ kɔn nhɔk, then brother bi kulɛ wä nhɔk. In such a way, then bɛ love bɛ kulɛ create. Mi ka̱r rɔ dee nhɔk la hɛn puɔ̱nydɛ, dee raradiɛn dee kulɛ wä nhɔk dee, you know, jɛn ta̱a̱dɛ. Mi hɛn cuɛr, dee raradiɛn kiɛ cuɛr mi dee jɛ convince di päl cuɛr. Kä mi hɛn nɛk nath bä, dee raradiɛn dee convince di to i̱ päl nɛk nath kä jɛn ɔ, lar the same thing. So, dee wä jɛ guɔmɛ, jɛn duɔ̱p danɛ dee kɔn different direction dee kɔn kan. Ko, what do we need? Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö denɛ mëë ci tuɔɔk ci kɔn bi repeat ni jɛ. Banɛ go̱r ɣöö to bi kɔn ɛ ka̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bi nɛy ti bi kɛn ɛ liŋ kɛ jɛ kiɛ ram ɛ Nuɛɛr ɛmɔ mi ci wä kɛ kac raar kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ɔ, mi gui̱c rɔɔdɛ mɔ to ci Nuɛɛr in dee rɔɔdɛ guic buɔl a Nuɛɛr bä. Dee kɔn jak ɣöö to bi kɔn ɛ ji̱ kɛɛl kɔn diaal. La mi lät kɔn ji̱ kɛ kui̱ gaan. 'Cause God, they know nothing. Kui̱ kɛn ti kɔn lat kɛ rut in. Duŋni mi ci kɔn kɛ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Diɛw jɛ wä to wa ji̱n mi ca ji̱ ŋi̱eec ni kuɛ kä duɔ̱ɔ̱p gɔaa, gɔaa. Cɛ la tuɔk kɛ charity started dɔm ci jɛn. And then ŋa cieŋ mi gɔaa. Ci dee yu nhiam wä la tuk ni cieŋ. Then bi kulɛ wä raar yɔ jɛn ta̱a̱ la tuɔk then. Kä kɔn mi dee kɔn tuɔk raar bi kɔn kulɛ bin cieŋ. I don't think so dee effective. Cɛ dee gɔaa. Kɔn banɛ ituk cieŋ bi kɔn kulɛ wä raar. So min go̱r kɔn tɛm wä den rɔ dan mat kam ni kɔn kɔn Nuɛrɛ. Then dee kɔn kulɛ wä raar kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn kulɛ wä mat kɛn ikɔ kiɛn jɛ. Jɛ la kɔn a interpret in a different way, kiɛ wrong way. Wä to dee ji̱n wiara mi wa ŋäc gua̱n kɔ̱kiɛn, and then päli nɛ ku, a tin kɔn ku lɛ suffer, you know. Jɛn guɔ dan bi wrong idea bi thin. So min go̱r kɔn this time wä dee ni tekɛ mat dee bi ni di rɛy dan. Mat den dan dee kɔn tekɛ jɛ kɔn Nuɛrɛ. Cä rɔ dee jakɔ to I'm someone which I am not. Then ito bɛ cɛ ram mi kä wal, ɛnɛ kä guɔm cuc kä lɛ rɔ to tɛy kɛ mi tuɔk kä does nothing ci jɛn. So what is happening right now? Mɛ tuɔk mɛn kuala lat ni mɛ jɛ mi gui jɛ wä to ɛn lian wɛri ci important kä jɛ. Well, kä is very important. And I believe mɛn ji̱n bɔ da very important 'cause run ɛn guɔ ci wä thin ci rɔ bi cɔl ji̱n, ji̱n Ja̱ŋ, ji̱n Anyuak kiɛ ji̱n Buɔ̱ny kiɛ ji̱n Ugandan kiɛ Kenya kiɛ ŋun ram mɔ mi dee rɔ moc kɛ jɛ to i̱ ba i̱ kul wä to ba i̱ päl cɛ dee tuɔk. Ji̱n ɛ ji̱n Nuɛr, period. Ŋäthä 100% ɛ ji̱n Nuɛr. Ko ji̱n Nuɛr ca i̱ bi päl because i̱ ci rɔ moc kɛ another nationality. Yes, I'm this, no, cɛ dee tuɔk. Ŋɛn yɛ wä to ca ji̱ bi päl because i̱ ci te guɔ̱mi kiɛ ŋäc thok nɛn ti, no, cɛ dee tuɔk. Ci wä to i̱ lokä na kiɛ ruac lan ruac ni ciaŋ 'cause lan a go̱r ro̱ŋ Nuɛri dee kɛ te kɛɛl, dee kɛ rɔ mat, dee kɛ Nuɛr, dee kɛ ni lät kä. This is jɛn my aim. Well, ti kɔn kɛ different way mi ku kɔn ŋuan lat kɛ jɛ, but my way ɣöö ɛn Nuɛr dan. Then I don't need ba mi dɔ̱diɛn ba wä la thin ito kä ŋuci ti nɛnɛ ko bi nɛy ti bi kulo nhɔk, no. Ɛn Nuɛr, period. You know, bä mi nhɔk Nuɛr bä yik lat 'cause ɛn Nuɛr. Like this thing, this name will never fade away from me. It's part of me already 'cause dap kɛ thin ɛn Nuɛr. So dee yik lat mi la duŋ Nuɛr. Kä the most important thing, December 15 kä ni kɛ ti lat kɛ rot yɛn wal ŋun ni kɛ kuɛ a thil mi ŋa̱ckɛ. But tɛm mi ci ni grown up bi ni look through it, bi ni guic to a duɔp riɛn den wa dee kɛ wä nhiam mɔnɛ. Cip kɔn guic to ko ram mi di̱i̱t to wek kɛ duɔp dee cɛ mi gua cɛ nɛn thil mi gua mi luk ni ne ko cäŋ lɛ la man flag bɔ. Kɔl dhiɛw jɛ ni ŋuanɛ nhɔk kɛ man flag lɔŋ cäŋ lɛ la man flag bɔ ni mi dee mi̱th kɛ ga̱a̱ny. You know, thil mi dee lɛl ɛlɔ̱ŋ kä mi ci ɛn mi cɛ thil duɔ̱ɔ̱r bä cɛn dee nhɔk ni wä dee kɔk bä ŋuɔ̱t bä dee put dee wec dan. Mi jɛ lor ni wä to dee ran survive mi surviving ɛ wä bi nɛ ku bi kɛ kɔak. Then bi nɛ ku bi look bä wä to dɔ̱ŋ di cäŋ mi di go̱r bi tim bä walɛ. Ko ti ni ti look ni wä to ni wä to ba t-shirt ba nɛn bä wä to ca go̱r December 15 tëk ni ti look jɔ. How? Ku ji̱n lɛ la Nuɛr di cɔl rɔ du Nuɛr di kä guɔ ti thin ɔ ji̱n Nuɛr cɔl rɔ du Nuɛr. So my word wä to yɛn pa̱ny kun dee yɛn ŋa̱c wä to cäŋ wal ɛ cäŋ dan kɔn dial wä to mi kɛn kɔn ben cäŋ du. Jɛn dɔŋ a ji̱n sɛf kɛ jɛ mi ci kɛn cäŋ du kɛn ben a math wä to bi ji̱ guɔ. Kui̱cɛ mɔ dee gɔaa wä to a la December 15 is for all of us, you know. Dee gɔaa wä to di remember kɛ duɔp dan di remember kɛ jɛ. Nyɔk, it's not force. Ca force ni ran to i̱ ku remember in a kɛpɛ kɛ buɔm lo dun, no. A ji̱n Nuɛr ti kɛ willing, ti kɛ right ko di la yes or no. But I believe ɛn duɔr mi cɛ tuɔk mi ti ram mi ci jiɛn cäŋ dun ɛn ran la goro to bɛ te kɛl kɛ ni tɔk kɛ jɛn duɔp mɔ. Bɛ te rɛy mat kɛ mi ci kɛn mɔn, you know. A jɛn mi ci ni mɔn ɛ wä dee kɔn ŋa̱c gɔaa kɔn ban wä nhiam ni ɛnɛ kɛ duɔm mɛnɛ. Before a kan jiɛn, a kan jiɛn right now. A kan no off. Min di̱t bia naŋ kä jɛn gua̱a̱th mɛ kan bi live. O mi ci ŋa̱c to December 15 la tuɔk ni cäŋ kiɛ kɛl mi jiɛŋ mi tuɔk. Ɛŋu mi gɔaa mi dee kɔn kan rɛydɛ mi dee kɔn naŋ nhiam kä jɛ. Gorɛ o to bi lar ɛŋu guic ji̱ mi dee kɔn naŋ nhiam kä jɛ as Nuɛri. Ɛŋu guic ji̱ dee kan rɛydɛ mɔni kɔ bi kɔn a celebrate ɛni ruɔn dee den ɛŋu bi kan rɛydɛ mɔni. Ɛŋu la benefit tin mi banɛ kan ɔ kɛ wä to bi kɔn kulɔ forward. So ko ci kɔn bi celebrate ni ɛ baŋ banɛ celebrate ci kɔn ŋa̱c ɔ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ bi kɔn naŋ nhiam nɛ rɛy nɛmɛ kɛ nɛnɛ. Ala gɔr duni piny. O mi tëë mi guic o to dee Nuɛr dee kɛ naŋ nhiam nɛ bi gɔr piny. Okay. Ko jɛn cɛ bi da̱ŋ Nuɛr bi man Nuɛr. Ca wä deth mi cɛ tuɔɔk la mat ɛn na ca dek ɛn na. So for that very reason dee goro to min rɔ moc kɛ pɛn mi guic mɔ then bi yi gɔr piny bi man an guic to dee Nuɛr dee kɛ naŋ nhiam. Bi lɛl. Bä ben live shortly kɛ gua̱th mi cɛk cɛk. Then kɛ jɛn gua̱th mɛn tɛmɛ go̱r jɛ ɣöö to dee yɛn guic ɣöö to Nuääri bikɛ wä nhiam mi dee jɛn lat dan dee go̱r kɛ jɛ ɣöö to bia di thi̱n kiɛ bia lɛ lät kɛ jɛn gua̱th ben. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ dɔ̱ŋ mi te ram mi te live on the, bi kuɛn Kuɔth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ mɛn bi kɔn te kɛ jɛn gua̱th wen on. Bye.